Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort op Platt. Ja, so, ik bün nu mit de Getriedeverkoperee is nu to Enn. Ik hebb so lange gaast un so verköfft, bit de Pries anfungen is to fallen. So, ik meen jetzt, ik behaupte jetzt mal, dat de fallen is. Ja, kiek es. Un de Radlader is betahlt. Nee, oder hebb ik de bloots utlehnt hatt? Ik weet gor nich. Ik weet gor nich mehr. Dat is ja hier nu vandaag de eerste Deel von de ne'e Staffel. Von de ne'e Riege. Staffel is ja al weer Hoochdüütsch. Un dor mutt ik hen. Aver nu hebb ik noch wat ganz, ganz Bestimmtes vör. Aver nee, dat kann ik ok nur, as morgen noch gor nix to doon is. Ik glööv, ik will jetzt eerst mal hier de Ballen binanner söken. Ja, en beten röver. Dor mutt noch, de Flegel mutt ja noch tüschen hier. So. Na, kumm, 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 kumm. Affangen. So, un jetzt mööt wi den Ballenanhänger besörgen. Dor gah ik op no Mods hen. So. Jetzt mutt ik mal kieken, wo de is. Ik weet dat jetzt so gor nich. Dat, ik glööv, bi Diverses kann dat ween. Diverse. De. De sull 't ween. De kopen wi us. Dat Geld köönt wi us leisten. Okay. Torügg. Torügg. So, oh, een to wiet. Jo, oh, oh. Jo. Okay. Okay. Ja, nu sull de hier ja stahn. Nich? Jawoll. Hett de ok en Diesel? Ach, dor. Oh Gott, ik bün noch gor nich dor, wo ik hen will. Jetzt. Wenn wi nämlich eerst hier de Ballen offohren, bevör, wiel dat wassen mutt, de annern, de hier köönt wi ja weer nee seien. Un ah, ik drop natürlich weer den Pahl. Also, dat is doch. So, eerst mal kieken, wo de funktioneert. Arbeitsmodus an is X. So, un nu geiht de? Ja, sehr schöön. Nich dröver fohren, Harm. So. Hüpp. De stapelt ja ganz fein komisch, wa? Hüpp. Hüpp. Oh, de hett ok noch mitnahmen. Dat gifft ja doch noch Technik, de funktioneert. De nehmt wi ok noch mit. Mann, nee, dor kummt goot wat binanner. Oh, ik weet gor nich. So, de is vull. Dor fohr ik nu mit na'n Kohstall. Blööd weg. Was ik jüst an Överleggen, wo ik hen mutt. Hier mutt ik of. Ja, mien Maihdöscher is ja immer noch togange. Un also de löppt goot, mutt ik seggen. Wat is denn egentlich dor? Bleiht dor Raps? Ik weet ok nich. Nee, dor bleiht gelet Gras. Dat lett jetzt so hellgröön, mutt ik dat eventuell Ja, ik bün vörbijaagt. Aver wie wat, dat is schietegal. Wi köönt uns dat ja leisten, hier vörbi to jagen. So, hier is de Silage ok fertig. So. O is ofladen. O. Ik bün nu jüst an Överleggen. Heff ik hier op X so? Sünd de alle drop, genau. Ach, B. Ja, dor will ik se hen hebben. Un denn O ofladen. Ja. Oh, ja. Beter geiht ja gor nich. Un Semis. Wenn ik de Ballen dor alle in hebb, von de dree Feller, denn hebb ik genoog. Denn hebb ik Silage, denn hebb ik Stroh. Un wat ik denn eventuell noch do, is, ik besorg mi noch Gras, jede Menge Gras. Un dor hebb ik doch, of ik dor eenmal Luzerne anplanten do, hier op dat Ackerland hier. Oh, dor kummt gor nich an, wa? Na, kumm her. Oh, geiht doch. Geiht doch, geiht doch. Yes. Oh, wacht mal, ik glööv, mien Dings is fertig. Do mal, jo, hier schafft. Ja. Hier geiht wieder. Eenmal fohr ik dor ümsünst op to, wiel de sünst ok hier weer in Sloot setten deit. Un dat will ik ja ok weer nich. So. Jo. So, ik glööv, denn sünd wi mit de Getriedefeller ok fertig, wenn wi de hier oferntet hebbt. 5 Stünnen noch. Ik mutt nu bloots glieks luren, wenn he mien Offohrer kummt, nich dat he mi hier in Sloot jaagt. So, he müss jetzt ünnerwegens ween. Afschieten, ach Mann, ey. Ja, he kummt. Ik fohr jetzt noch mal extra wiet von de Kante af. Un jetzt kann ik noch wieder von de Kante affohren hier. Nich, dat de mi dor in'n Sloot leggt. Ach, nu is se ok noch vull. Na ja, egal, he dreiht ja nu achtern weg. Dat is so, oh Gott, hier. Ik kiek dat mal an, wat ik hier noch do. Ik heff noch 27 %. Ach, denn kumm ik nich bit na achtern hen. Ja, leve Fründe, dat is weer so laat. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is so denn utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel. Bit denn. Winke.